el video creado un nivel. Ahora vamos por el número 7. Como se dice. Nieve, nieve y bosque. Número 7. Año 2022. Creado por Tiago Quispe Solís. ¿Para qué me salió? Oh. ¿Qué puede ser? Halloween primero. Camino Castillo. Y esto no está. Por aquí. Ay. ¿Y esto qué es? Lo que hicieron aquí. Y aquí ha cambiado. Aquí dice hielo. Y cambia el agua. Aquí bosque, cueva de hielo, listo.
Hay que hacer. Algo me falta, Nel. Oye, Lisa, que hay uno que tiene tu nombre. ¿No superarás el del año pasado una caja de tus eructos? Sí, aquí hay algo para tu media.
Chivo. El hombre más cuerdo de la ciudad le declare la guerra a estas fiestas en un último intento por normalizar todo. Yo destruiré secretamente los cumpleaños. Varios animales. Creo que debo construir un arca. Declaro muerte esta fiesta. Enfermera, apunte la hora. Sobre estas fallidas fiestas de cumpleaños, ¿solo la caída de los ¿le succionaste el helio todos esos globos? De acuerdo, Max. Tal vez le corté los cordones a algunos gorritos. Pero cuando yo era niño, una fiesta de cumpleaños no era más que un pastel en supermercado y ponerle la cola al burro. Y ansiábamos la siguiente durante todo un año. ¿Y la bolsa de regalos qué era? No necesitábamos una bolsa de regalos porque habíamos ido a una maldita fiesta. Eso es verdad. Pero cuando los que rentan trampolines y los operadores de juegos descubren lo que has hecho. Yo no le temo al grandísimo cumpleaños. ¡Ay, grandísimo cumpleaños! Ha interferido con las fuerzas primigenias de la crianza, señor Simpson, y no lo toleraré. ¿Cree que solo impidió algunas fiestas lujosas? Oh, no, señor. Simplemente hay una interminable celebración de cumpleaños en la que todos reciben una bolsa de regalos y los padres no salen bien librados. ¿Cree que en este país sigue fabricando autos? ¿Cree que fundimos acero? No. Lo único que hacemos es ofrecer elaborados cotillones para niños, con pasteles enormes e incomibles de donde salen graduados de Yale. Señor Simpson, la esencia misma de nuestra existencia son los cumpleaños, las partículas y bosones de su alma. ¡Cumpleaños! Usted intentó detener el mundo y usted lo Usted lo lamentará. Lo hemos puesto en la lista negra, mi amigo. Sus hijos no volverán a tener quien les infle globos o un pastel personalizado. ¡No quiero vivir! ¡No sus cumpleaños! ¡Use la Pascua! ¡La Pascua no es nada! Fieles niños, ya celebraron su último cumpleaños. Se quedarán de su edad actual el resto de sus vidas. Por favor, haga lo que sea. De acuerdo. El siguiente cumpleaños en esta ciudad es el de Rod Flanders. Y usted debe ofrecerle una fiesta. ¿Qué está diciendo? Función del aire desprendido. Bienvenido. Atención, invitados. Prepárense para la llegada de nuestra invitada de honor, Lulú. Este majestuoso B-17 fue restaurado por los mismos veteranos de la Segunda Guerra que la reviven cada noche en sus horribles recuerdos. Por venir. Hey, Simpson. ¡Es Matt Ridley! ¡Mi viejo amigo de la Fuerza Aérea! Estuviste en el ejército. Estuviste en la marina. Es la clase de confusión que pasaba con el Que digamos, vamos a poner nivel encima de la agua. Solo queremos asegurarnos de que los niños conozcan una de las hermosas damas que le llevó la libertad al mundo.
Así está bien, pero me falta algo para probar esto. Ya no tengo cartuchos. Sé mi galletita de almendra y corre a la tienda. Rápido. Puedes besarme. Ay, yo también. Ahora sabes y acariciarme. Ya no también. 5 cigarrillos electrónicos. ¿Electrónicos? Aunque legales para niños en este estado, estás pidiendo un dispositivo que libera nicotina y que podría dejarte respirar con un cuello. What the fuck? Se me falta el fin. Hay que hacer algo porque... ah, Simpson, si no será eficientes para sonreír, me vería muy enojado. Ponte tus dientes, piloto. La mejor forma de conocernos es compartir una actividad al aire libre. ¿Alguna sugerencia? ¿Película? Bueno, podríamos ir caminando. ¡Mi auto! Caminaremos una tiempo arriba. Parece incapacitado el acompañante. Más cerca, los exhaustivos 3. La artritis nos unirá. ¡Uy, avancen! En un futuro distópico. Por fin, una película sobre un futuro distópico, no como los Juegos del Hambre, Aquí no es mañana, o Delirium. Así que son lo mejor que Estados Unidos envió contra el Sheikh Abu Nadal Abdul Naval Nabur Rubal Abdul Kashik. Quiero solicitar un reemplazo de cadera. La tuya. ¿Vas a pelear contra ustedes? ¡Llévame al baño! ¿Qué? ¿Estás en mente? Si amas a tu padre, te asegurarás de que no se desoriente tratando de usar el grifo sin llave. Estoy muy frío para activar el interloco. ¡Eso hice ahí 25 minutos! ¡Creí que el espejo era otra película! ¡Hiciste que me perdiera el final! Homero, creo que es hora de mostrarte algo. Veteranos de guerras no populares. Entiendo, está aquí para mostrarme lo que el abuelo pasó por personas como yo. No, te trajimos aquí para aclarar las cosas de una vez por todas. Creo que entré en la Segunda Guerra Mundial. De acuerdo. Yo amo a mi padre. Y si eso me hace menos hombre, que así sea. ah. Papá, una disculpa. Solo digo eso bajo amenaza. Pero es cierto. Te quiero. Pero ha sido una larga noche. Yo nunca dije descansen. Temor. Así es como nosotros, la mejor generación, criamos a la peor generación. ¡Mi turno! Hoy me encanta el speaker Poppen. A mi me introdujiste a un nuevo mundo de juegos de trasero. Y tú me introdujiste a un mundo de vientos y molinos. Un juego llamado béisbol que nos divierte y fortalece. Y bicicletas de uso privado. Aún así eres lindo y pequeño como Liechtenstein. Vaporiza. ¡Ah! ¡Bart Simpson! Aún espérate. Tengo mi... ¡Ay, no se puede proteger suficiente a los niños! Compartir una cerveza, como lo hicimos después de tu primera medalla de mérito.
Ahí está. Esto se continúa para Ferrero, vea, aterrizar. ¿Amoroso piloto o con el torpe que trató de salvarlo? Me encantan los bobos descuidados. Oh, Mona. Cállate y bésame. En serio, ya me cansé de tu horrible voz. ¿Mona? ¿Sony era Mona Simpson? ¿La madre de Homero? Oye, no era tan soñada cuando la conocí, aunque se reanimó cuando te dejó para siempre. ¡Ese es el punto! Si haces un gran gesto, conseguirás en la chica que quieras, aunque no sea la adecuada para ti. Pero no durarás si finges ir a alguien que no eres. Entiendo. Tengo que encontrar el detalle. Estoy harto de respirar aire puro. Es increíble. Rechazada por un amigo de Milhouse. Usaré mis pantalones a rayas de la vergüenza. Si es el cabello azul y la nariz lo que te gusta, tengo muchísimas primas. Gracias, Milhouse. Creo que me alejaré de los Van Houten por un tiempo. Más para mí. Casarse entre primos resultó bien para mis padres. ¡Abre tormenta! Homero, es hora de irnos. Tenemos un espectáculo en Reno, donde las horas de cabello plateado son tan comunes como los frisbees del Jersey. Vamos, papá. En honor a esa marca que rompiste, voy a cocinarte el filete más grueso de tu vida. Gracias, hijo. Pero los días en que podía comer un filete se han ido. Ay, yo no estaría tan seguro. ¡No! ¡Ahora está duro! ¡Oh, es el mejor filete que he respirado! ¡Estoy lleno! Mis chiquitos. Hoy es día 5, ¿saben lo que eso significa? Sí. Muy bien, ¿cerrar las puertas? Sí. ¿Cerrar las ventanas? Sí. ¿Cerrar el auto? Sí. Ay, muy bien. Eso quiere decir que Papucho no puede tener esta casa sin pagar los bloques superados.
nivel. Que hoy no me dio tiempo para hacer.